Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabas a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon karing proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa ring mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman karing kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareng mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot ngening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit ta ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen metatakpan ing legua na ning kekatang pangatau. Ing legua na ning kekatang pangatau, na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamung tibong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang Maria. Audan ku pu kekayu, na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing legua na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung ikit a makalungkut, a sabi tamu neng kai makasakit lub. E tamu paburen na ini kakatmuan na la ring kekatang pilubluban, para bang kanita masira ing kekatang panlalawe king kekatang pangatau. Busan tamu ing pangabait nang Kristo, ing kapiestan na ning Pasku. Ini maging pamikatagun ya sana, bang kanita paluban taya ing Apung Ginu karing pusu tamu, ban busal ning dalumdum, akit tamu ing legua na ning kekatamung pangatau. Agkatan da kayu pu, na sana pansinan taya ing Apung Ginu, na atyu karing kekatang sarili at karing kalupa tang tau, lalung-lalu na karing mangailangan at pakakalulu. Sana maging kasangkapan na katamu ning pamipatibe at pamipatatag king kekatamung kapanayan at pag-asa. Atyu ing Apung Ginu, kayabe taya. Payaslagan tamu ing legua na ning kekatamung pangatau, lalung-lalu na kaniting panaun na ning Pasku. At busan yu pung bendisyunan da kayu. Bendisyunan na kayu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Masayang Pasku pu kekatamu ngan.